swekeni mara loko no baleka laha ka balekeka sweswinyana a ri ni vhaya. Jika toilet. Oh, ka bhunga swi nga ka la toilet mina a ni vona ku le kusekeni kwala. Wa ni chela mitoto laha swi nge tshwi. Oh, ka baby, mara nga zi fosta ku na sa ku na leketa kwala toilet. Mara ni mina u va tenga hambani ka baby. Nga hamba njhani mara i le kusekeni sweka ya ri one sweswi nga ni Ni chele toilet. mitoto laha swi nge tshwi. Swi ta tshwa swilo leswiwani ka Swi nge baby. tshwi baby a A famba swi ni ta na teka nkarhi wo ku a wu fika lava ku kwini. famba na mina ni va tenga hambani baby. Fostela. Fambe ni ku heleketa toilet. Ndhaku a ku baleki kahle hi loko ni ya toilet yi famba na mina a swi la ni baleka njhani mara sweswinyana kumbe loko no ya la ka yena ivi ni n'wi byela ni ku hayi ni la ku ya xopeni ya xava xinkwa ni twa ndlala a ni ta famba kahle ya ya i pulani ya kahle a ri no n'wi yela ni ya n'wi nghena tani sweswi. Babe. Swi nga heta. Ni ta heta ni lava ku chela leswiwani. Wa chela macarrot mazambana. Eya. Swi ta ku pfaleti musi. A ni ta heta ku nga khale. U twa ndlala ngopfu. Ni ndlala yi. Ni ta heta sweswi. Hlanganyeta kwalano. Ah, khale mi ri ku swekeni. Oh. Munhu a nga za a fa a fa hi ndlala hi. Loko a ndzi swi tivi na fanele ni ku phamele mukapu. Oh, na mukapu mina. Na swakudya swa straight. Se vuswa byi vupfile? Byi vupfile vuswa. Yes, yes. E mara leswi twisaka swa ndlala ni nge lunghi ka yini. Manyana heta sweswi. Wa ta ni hlekete yini? Mina hlekete ku ya xava xinkwa la makuleni. Sweswi? Ya, ni ta pfa ni khomisa nyana. A hi famba. Ni phula, ni phula leswiwani. I phulela yini a ni ya wele ku swekeni la na wele. Puretera kwalano. A ni mina wa va hambana. Se ni nga phula la wena famba. Ka baby iyo i sala hetisa yi sweka la na. A baby a ni hi fane hi ya xa xikwenkweni kasi wo la ku famba usika. Ka baby a ni yele ku swekeni la. U te hambani mara ni. Oh, ka baby se i fane hi endlisa ku yini ya dya hi nkarhi muni. Phula a ni hi ta dya xinkwa. Dya Hi ta dya xinkwa musi. Dya xinkwa njhani ku le ku swekeni sweswinyana? Ni ta vuya ni sweka lawani. Oh, baby. I yini? Swona hi swona hi swona. Ta vuya ni hetisa hi ta nwa tiya hinkwenu. Hi nwa tiya njhani na ku hi le ku swekeni? Leswi swa ku leswi ta dya na madyambu leswi. Kasi ho la ka xava xinkwa xa yini? Ni twa ndlala. Eya hi ta dya xinkwa hinkwenu. Ho la ku dya lofu hinkwaro u ri one. A ni nge a ni nge ku xaveni ni vuya hi ta hi ta hi ta dya lana. Hi ya ku xaveni hi vuya hi ta dya. U ta sweka mbodza laniwani loko u phula swilo leswiwani swi ri le xikarhi ka bibele. A hi vuswa lebyi loko a ku ri vuswa byi ta va mbodza se i xixevo lexi. Ta vuya ni hetisa. I xixevo xa njhani xa swekiwa xa phuliwa xi xi. Xi nge endli mbodza ka baby swo yini kasi. Ni phula sweswi. Hi famba sweswi. Ni phula na ku dya vuswa mina ni twe ndlala ya vuswa. I la xinkwa i la vuswa i la yini? Mehe ni twe ndlala ya ya vuswa. Xinkwa no la ku khomisa nyana ni khomisa nyonga. Byela nyoka yaleyo ku mina wa va tenga hambani lawani. Ni komba hlanganyeta ku. Byela nyoka njhani ka bebe na ku ni ri tingana lawani. Ah, hi. U la hi ya makuleni or u la hi sweka? Baby, a ni mina ni fanele ni makuleni no yisela yi sweka. musi mina. Mina ni fanele ni makuleni no yisela yi sweka. Eh, va tenga hambani. Chuza xiyimo la yini? Mi swi lava mi swi lava hinkwaswo ka baby. Okay, a hi tshami le. A ni u la hinkwaswo or hi famba hinkwenu. Ni to pfa ni ringanyana dyondzo. A ku ringiwi lawani. Tshama u nga pfulapfuli mapani. Ku ni te pfula mi ku ni te hlanganyeta. Kha ni release yi. Swi boheka ku ri release. Swo ku landzelela. U ri la ndlala kambe ya xiku. Batengambane You are an angel to me. When I run my Xikwembu xa matilo. Baten.